Самырык мурызо, самырык шӱдыр. Сылне йӱкан марий ӱдырын кӧ да кушечын улмыжым, очыни, шукын пален налнешт. Тачысе семалан рубрикыште эстрада аланыште шукерте огыл шкеж дене палдарыше Виктория Тихонова дене палыме лийына. Мый Параньга районын Дропсола ял гычын улам. Марий кугыжаныш университетыште историко-филологический факультетыште тунемам, кызыт кумымшо курсышто улам. Мынь ешыште нигӧат огеш муро, шкетын гына мурем. Мураш изиэм годсекак мурем. Мыняр ий муремжым ом пале. Эре мурем. Мо шочынам, эре мурем. Тиде кумылжо Викам марий тӱвыра рӱдер пеленсе у муро кружокыш конден. Тудым самодеятельный композитор бард Геннадий Григорьев вуйлата. Кажне кушкыжмын кастене тыште марий сем йоҥгалтеш. Кружокыш коштшо 11 ӱдыр ончыкылык эстрада мурызо лияш ямдылалтеш. Виктория Тихоноват сем тӱням кумданрак тыштак пален налын. Мыйын пырля йолташ ӱдырем тунемеш. Тудо манеш, мый автодорышто гитара дене шоктем. А манам, тушто мурыктат мо? Тушто манеш, у муро кружок уло. Кайна, манеш, пырля. Мыйже мыйым налыт мо, манам? Налыт, налыт, манеш, айда кайна. Вот тыге тышан логалнам мый. Тиде кружок шуко самырык мурызо-влаклан кугу сценышке лекташ полша. Мемнан тыгай кружок оҥай спецификан, можо оҥайже, мый еҥын тыгай тошто муро-шамычым, кузе манаш, караоке гай исполнение науки луктына эртак у муро-влакым гына. Вот тыште каласышым мый кум еҥ, кум автор-влак. Возгалена специально муро-влакым, тиде мурызо-влаклан. Йӱкыштым ончена, кап-кылыштым ончена, койышыштым ончена, чтобы тиде муро шотлан толжо нунымытлан. Вара темлена тиде мурызо-влаклан муро-влакым, и если келша гын, нуно мураш тӱҥалыт. Марий тӱвыра рӱдерыштак Виктория Тихонова эше ик самодеятельный композитор, автор Александр Мамаев дене палыме лийын. А лачак тудо ӱдырлан мурым возаш тӱҥалын. Чыла мурыжлан аранжировкым шкеак ышта. Талантан айдеме чыла вереат талантан манме шомак лачак Александр Мамаев нерген. Вет тудо кажне кечын гаяк у мурым шочыкта. Тидын годым кажне пашаже моткоч келге шонымашан да шонаш таратыше. Эҥержат мемнан икте гына, йӱштылаш илыш вийжым пуа. Чылажат кызыт кидыштына. Арален моштена мо? Ала? Мурыжат тугак шусеш, наверное, тамле шижмаш, и вара эше ик мурыжо эн тамле омыштем вес мурыжо налеш тоже. Вот тыгай йӱклан келшыше мурыжаш. Вот. Чыла мурыжат тыгак шусет. Кӧлан мо, кӧлан кузе йӱкланже могай толеш, мам семын. Вот тыгеракын подбирать лина мурыжо. А мурыж шусеш, любой темылан, любой, кунам кузе настроение манме семын, вот тыге шусеш. Там фраза келша, или мо, вот, эрден кынелат, или пашаште, та фраза келша, вот и фраза ер бара, пӧрдат, пӧрдат, кычалат. Александр Мамаев шуко самырык мурызылан эстрада корным почеш. Тудо Ирина Мамаева, Людмила Иванова, Дмитрий Конаков ден Ксения Юркина, Аделина Батаева, Виктория Тихонова дене кылым кучен шога. Нунылан эреак полша. Александр Мамаевын мурыжо-влак Марий Эл радиошто чӱчкыдын йоҥгат. Сандене радио пашаеҥ-влак тудым лауреат лӱм денат палемденыт. Александр моткочак сылне пашам ыштен шога. Самырык мурызо-влакым сценалан ямдыла, муро-влакым шкак воза. А вашке тудын муро книгажат савыкталт лектеш. Вот южгунам шомакым даже больше удовольствием налат, удовлетворением, кунам шомак лектеш, больше куанет. А вот кунам мелодийым, тунам йӧсыракын тӱсеш мынь шонымаште даже. Больше ярнет, что технически, потому что мынь шонымаште тыге. А кунам музыка лектеш гын, тиде вообще дальше. Волгыдо шижмаш дене возымо мурын ӱмыржат кужу лиеш. Вет тушко автор чон йӧратымашыжым пышта. Виктория Тихонован кугу сценыште йоҥгалтарыме икымше мурыжо «Тамле шижмаш» маналтын. Кызыт самырык ӱдырын вич мурыжо уло. Коктын мурылан семже ден мутшым мыланем Геннадий Григорьев возен. «Тамле шижмашлан ял мучаште таҥемлан» Александр Мамаев мутшо ден семжым келыштарен. Тачысе кечылан у муро кружок гыч ятыр самырык мурызо калык ончыко лектын. Нунын коклаште Кристина Семеновам, Аделина Батаевам, Чимарий группым палемдаш кӱлеш. А ынде нунын радамыш Виктория Тихонова ушнен. Кунам воктен уста туныктышо да ӱшанле полыш уло, тунам тӱҥалше мурызын сеҥымашыже шке тыршымыж дечын гына шога. Ойыртемже тудын могай ойыртемже уло? Ну, тудо Икымше, наверное, все-таки тудо мотор марий ӱдыр. Мотор марий чонан, мотор марий ӱдыр. Кокымшо, тудын оҥай тембр, йӱкшын тембрже тыгай можо. И каласыман, тудо тунемеш эше тыгай серьезный факультетыште, историк тудын специальностьшо, Марий кугыжаныш университетышке. И изишак шона тудо, кузе манаш, коликымше, курымсо ӱдыр семын. И кунам тудо репертуарышкыже налеш муро-влакым, тудо тыгай онча, шотлан толеш але уке. И мыйын шонымаште, Виктория Тихонова тачысе кечылан, если умбакыжат пашам ышташ тӱҥалеш гын, ик эн тыгай перспективный мурызылан шотлем. Каскаваште чыла.